قال الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله: من جهل المريد أن يسيء الأدب فتؤخر العقوبة عنه. من جهل المريد, panèka satengnga dhâri budhuna orèng sè morid. Orèng sè aupaya asajjhâ akarep kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah. أن يسيء الأدب, dhinèng kodhu aghâbây kajhubâ'ân pasèra morid, الأدب, dâ' ka tatakrama. فتؤخر العقوبة عنه, maka sabâb èakhèrraghi. العقوبة otabâ فتؤخر العقوبة, maka èakhèrraghi ponapa sèksaan otabâ dhindhâ'ân. عنه, dhâri ka'dhissa' morid. فيقول, maka ngoca' sapa morid, "لو كان هذا, lamon bâdâ هذا ponapa rèya سوء الأدب, سوء أدب, panèka jhubâ'na tatakrama, لقطع الإمداد, maka yaktèna amegghâ' pasèra ajunan Allah الإمداد, dâ' ka partolongan. وأوجب الإبعاد, bân amastèyaghi Allah dâ' ka majâu." Anapa ka'dinto mè' èkoca' kabudhuwân? فقد يقطع المدد عنه, maka tor kadhâng amegghâ' Allah المدد, dâ' partolongan, عنه, dhâri ka'dhissa' morid, من حيث لا يشعر, dhâri sakèrana ta' aromasa pasèra morid. ولو لم يكن إلا منع المزيد, bân sanajjhân ta' bâdâ ponapa ka'dhissa' قطع المدد, إلا منع المزيد, angèng panèka anyegghâ tamba'an. وقد يقام, bân tor kadhâng èpanengneng pasèra morid, مقام البعد, è kennengnganna orèng, è kennengngan kajhâuwân. وهو, bân halè dhinèng morid, لا يدري, panèka ta' onèng pasèra morid. ولو لم يكن, bân sanajjhân ta' bâdâ ponapa ka'dhissa' مقام البعد, إلا أن يخلي, kaangèng panèka kodhu aleppasaghi pasèra Allah ka dâ' sampèyan, وما, bân dâ' ka bhârâng, تريد, sè kasokan sèra sampèyan. Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari ka'dinto tor kadhâng akandhâ tauhid. Tor kadhâng ka'dinto akandhâ suluk. Suluk yakni èkala' dhâri سلك يسلك سلوكا. Ajhâlân. Ajhâlânna abâ' kaangghuy masemma' dâ' Ghustè Allah, ngaonèngè nè'matta sowarghâ kalabân ngarassa'aghi nè'mat dâ' Ghustè Allah molaè bâdâ neng è dhunnya. Jhundhungnga atè, muraqabah dâ' Ghustè Allah bân samacemma kanè'matan. Ca'èpon lambâ', tor kadhâng morid ka'dinto bi' Allah èpatekka hajhât. Pan adu'a, nga' sè langsung èkatarèma. Bâdâ orèng mènta du'aaghi tekka hajhât, èdu'aaghi tekka hajhât, oh. Bâdâ orèng terro nyo'ona ta' ojhâna, èdu'aaghi ta' ojhân ongghu. Ka'dinto bâgiyân daripada cobâ'ân dâ' ka morid. Wa illa, saharus orèng ka'dinto su'udzon dâ' ka abâ'. Jangan-jangan ka'dinto kèng èsolak. Jangan-jangan ka'dinto ujian sè nyebbhâbbhâghi abâ' ta' lulus. Pon, al-murid ka'dinto bânnya' ujian di antara akadhi ka'dinto. Di antara sè palèng penting kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka ajunan Allah, husnul adab. Atatakrama sè palèng bhâghus. Tantoèpon atatakrama ka'dinto ta' alako ma'siyat, ta' mir-ngomir, ta' sombong, bân laèn samacem. Al-murid ka'dinto kodhu betul-betul paham dâ' remma carana abâ'na ka'dinto è dâlem suluk dâ' ka ajunan Allah, ka'dinto sesuai kalabân tontonan sè bhendher. Manabi ta' sesuai kalabân tontonan sè bhendher, ka'dinto nyamana jahil. Termasuk dâri kabudhuwânna murid, termasuk dâri kata' bhendherna al-murid, termasuk dâri kalopodhân è kandhi' murid, nèka alako murid, yakni alako su'ul adab dâ' ka Allah, manyala dâ' Ghustè Allah, ama'siyat dâ' Ghustè Allah, su'udzon dâ' ka Ghustè Allah, bân laèn samacem. Tapè kemudian ternyata bi' Allah ta' èadab. Tu'akhkharu al-uqubatu anhu. Bi' Allah ta' èpapaddhâng. Dan lambâ' bâdâ orèng ka'dinto alako ma'siyat, isa'ah terhadap ihsan sè èparèngaghi ajunan Allah, bâdâ sè langsung èteggor, min babi an-ni'matil batinah, ma'lè dhuli abâli dâ' jhâlân Allah, bâdâ sè ètorot min babil istidraj, èsolakaghi sareng ajunan Allah, biyasana orèng ka'dinto orèng sè takabbur. Nèka orèng-orèng secara keseluruhan. Samangkèn al-murid, orèng la pon la ajhâr, la upaya kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah, akhèr alako sala, pas bi' Allah ta' èberri'i tegghoran. Tu'akhkharul uqubatu an. Karna ta' èberri'i tegghoran, fayaqul, akhèr orèng nèka akoca', murid nèka ngoca', "Lau kana hadza su'a adabin, lau kana hadza su'a adabin, laqata'al imdad wa aujabal ib'ad." Mon arèya engko' ghi' su'ul adab ka Allah, sala. Yaktèna engko' lo' kèra ghi' èbhânto sampè' satèya. Yaktèna tang du'a ta' kèra ètarèma, yaktèna engko' ghi' pagghun, ta' jhâu sama sakalè. Hal dâri istiqamah ibadah bân marèna alako ka'dinto ghi' tadâ' obâ sama sakalè kalako. Tapè ka'dinto tandhâ budhu. Ka'dinto nambuh andi' èlmo polè kaangghuy dhâddhi sango, kaangghuy suluk dâ' ka ajunan Allah. Apa-napa mè' koca' budhu? Karna qad yaqta'ul madad anhu min haitsu la yash'ur. Tor kadhâng bi' Allah nèka èpajhâu, ta' èberri' bhântowan, kèng abâ'na ta' aromasa. Lambâ' marè acarèta, bâdâ orèng alako ma'siyat, loppa dâ' Ghustè Allah, lancar, adâ' masalah. Sampè' mator ka ghuruna, "Allah, dân kaulâ alako ma'siyat, dân kaulâ dâ' nèka ta' patè bânnya' dzikir, ta' dâ' ano, ta' khoso', bân samacemma. Tapè enten nyaman, normal, tadâ' masalah." Sè èparèksanè sareng ghuruna, dâ' remma salat malem, salat malem pagghun. Arassa lenzat bân laèn samacemma, nèka sè èlang. Dhâddhi, kanè'matan tor-mator dâ' ka ajunan Allah ka'dinto sè èlang. Qad yaqta'ullahul madad anhu min haitsu la yash'ur. Walau lam yakun illa man'al mazid. Walaupun sè peddhâng nèka èkettok, ta' ètambâi polè, ta' èatèng polè bi' Allah, nèka termasuk qat'un min Allah. Ta' èkarassa. Wa qad yuqamu maqamal bu'di wa huwa la yadri. Bi' Allah ècampolèyaghi. La ta' ètarèma sakalè orèng akadhi ka'dinto. Walau lam yakun illa an yukhalliyaka wa ma turid, bi' Allah dibiarkan sakabbhiyânna sè èkaterro èparèngaghi bi' Allah. Tapè bânnè kèng èalem, justru kèng istidraj ta' andi' bâri'. Wa nastadrijuhum min haitsu, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Tor kadhâng maqamal bu'di, tapè ghi' pagghun, ètakhliyah, èbebasaghi masalah napa sè èkaterro bân laèn samacem. Maka abâli polè, al-murid ka'dinto betul-betul paham tentang sunnatillah, al-murid ka'dinto betul-betul paham bahwasanya standar abâ' ka'dinto Ètandhâ'aghi, èsemma'è sareng ajunan Allah, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpamampu kaangghuy ata'at, èpamampu kaangghuy abâli, tor-mator, iltija dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètandhâ. Tapè ta' nèng putus asa. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. Èberri'i jhellingan bân laèn samacemma ta' dhâddhi sombong. Ompamana ècapo' musibah jhâu bân laèn samacemma ka'dinto ta' pegghâ' pangarebbhân. Ka'dinto morid, ka'dinto orèng nalèkana masemma'a dâ' ka ajunan Allah. Nèka sè dhâddhi sabâb can lambâ', anapa sakellas Sayyidina Abu Bakar pon la èdhâbui sareng Rasulullah, "Abu Bakar min ahlil jannah, Sayyidina Umar min ahlil jannah, Sayyidina Utsman." 10 orèng èsebbhut areng-bhâreng sareng Rasulullah min ahlil jannah, tapi tak menjadikan mereka sombong. Tak menjadikan, karena mereka onèng tor kadhâng Allah ka'dinto istidraj dâ' ka orèng. Bân ka'dinto kalèro dâ' ka jhâlân sè ètontonnaghi. Dhâddhi ta' mungkin bâdâ orèng ka'dinto, anu, alako parkara sè kalèro. Èpon lambâ' dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "أفأمنوا مكر الله فإنه لا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون." إلا القوم الخاسرون. Sèra sè aromasa aman dâri tipu daya? Terkadang itu istidraj. Orèng istidraj ka'dinto èparèngè kèng يقام مقام البعد. Èparèngè kèng يقام مقام البعد. اللهم اجعلنا من الواصلين والمريدين. اللهم اجعلنا من المريدين والواصلين، يا الله، يا أرحم الراحمين. Nèka su'ul adab dâ' ka ajunan Allah, baik su'udzon otabâ laèn samacemma. Laghi' bâdâ su'ul adab dâ' ka manossa, ala kulli hal, ka'dinto kembangan lebih tegas polè dâri beberapa hikmah-hikmah sè sabellunna.